Bon tardi, bon tardi, Francisco por te tur danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Boneiro. Aweta ki dia? Aweta djabierne, el cuerpo lo sabe, 29 di mei di aña 2020. Mas su claro cu nos tin un cantidad di informacion deportivo pa bo, tanto riba tereno local como internacional. Mi por cuminsa bisa bo cu curpa di Enoch Melan a yega Boneiro ayera mainta y djadomingo lo hibe na su ultimo lugar di sosiego. Aya bandanan ya tin hopi ekiponan pensando riba Obi Winklaar, e ex tekniko di ekipo di Real Rincon. Nos tin pabia tambe ku ekiponan di futbòl di FFK ku preokupashon pa e situashon finansiero aktual di e Federashon di Futbòl di Kòrsou. Royal Scorpions a firma Joaquin i Karel Servania, segun nan ta informá. Yawe nos spotlight riba Nechi Weyman grandi na Boneiru ku e selekshon antiano. Tur esaki muchu mas den propagama Kampion Deporte bina 24.7. Sinta duru! Sinta stret! Pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal tur hasta waña pitin pam pum! Bala bala! I nos ta bek den nos seshon di deporte. Bon apetito! Ta bai kome awor aki. Bon probecho! Papa ka kabi kome kaba mas su klaro. Pa tur esnan den Carbanza ta un ponderbacion y si bas tin awe ruman, pa bien bay bo lo bin. Tur cos bon abo fecha natal. Awe cu ya caba ta djabierne 29 di mei. Falta dos dia pa luna di mei yama yo. Ke men di djadumingo awo ta 31 di mei. Anto mañan ta 30 di mei. Corsou na candela. Macamba na careda. Hahay. Tempo ya tabata tristo 30 di mei. Y 30 di mei ta mañan cu Dios ke. Ora ku Kòrsou tabata na kandela. Uhum. Te ainda e palabra keda den pueblo. Kòrsou na kandela. Wèl, wèl. I nos a kuminsá den ámbito di deporte lokal nos tin dies minüt pasá di 12 den su di mi 94.7. Mas ku klaro. I nos tin pa bo ku kurpa di Enoch Melan a yega Boneiru ayera mainta. Djadumingo lo hib'é na su último lugá di sosiego. Tabata yera den oranan di mainta riba un buelo di Easy Air for di Kòrsou ku a yega Boneiru ku e kurpa di Enoch Melan. Ta trata aki di e eks tremendo futbolista i tambe eks miembro di e kuerpo tékniko di ekipo di Estrellas kende a fayesé na inisio di e siman aki na Kòrsou. Ta trata di un persona ehemplar i kerí na e isla, kende tabata pèrdí despues di a bai yag Tijuana i seguidamente a keda transportá pa Kòrsou despues di a wòrdu lokalisá den mondi despues di e búskeda di personanan yegá i ku ayudo di helikòpter di Warakosta, pero lamentablemente el a bin empehorá na Kòrsou i fayesé. Basta miembro di famia, amigunan, prinsipalmente di e bario di Nort Saliña, Tabata esnan ku a akudí na aeropuerto Flamingo ayera na momento di yegada di e kurpa di Enoch Milan, ku seguidamente a keda transportá pa kas mortoria Nos Consuelo na Playa pendiente di su akto di entiero ku ta programá pa tuma lugar djadumingu binidero. Aki tabatin oportunidat tambe pa e miembronan di famia i amigunan yegá por a presensiá Enoch Melan, kual sigur tabata momentunan di tristesa. Seguidamente tambe diferente a komuniká pa lokual ta trata e kompartí momentunan doloroso i di tristesa di lo no por tin nan amigu stimá mas huntu ku nan. Situacion hopi sa hopi tristo. Un tremendo hungador di bala. Un hende cu nunca bo tene cu problema. Sosega, trankil, ya, dedica na loke ta haci. Ya. Ki no por bisa. E ta duro. Pero nos tin cu pasa over di dje. Pendiente pa djadumingu pa entiero di Enoch, Noki, Melan. I nos ta kontinuá pa lokual ta trata mas di notisianan di futbòl. Mas ku klaro, ekiponan di futbòl di FFK ku preokupashon pa e situashon finansiero, ken i kon lo kubri nan gastunan. Un punto ku sigur tin dirigentenan di ekiponan di futbòl di Federashon di Futbòl di Kòrsou sumamente preokupá ta ken i kon lo kubri gastunan di nan ekipo. Esaki ta lokual ku a yega padilanti for di inisio di e siman aki. Sinembargo tabata durante di e ultimo dianan ku mas informashonnan aki tabata wòrdu menshoná. Mirando ku dirigente di FFK a disidí ku bala ta bai kuminsá lora próksimamente, unda lo bai hunga sin presensia di públiko, ta nifiká ku no ta bai tin entrada. Esaki ta e motibu di gran preokupashon serka dirigentenan di diferente di ekiponan, segun nan ta informá. Nan ta bisa ta e ekiponan mester sòru pa kon kubri nan gastunan, pero sin entrada kon por kubri nada, segun nan ta puntra nan mes. E situacion cu tin practicamente ta pone cu hasta ekiponan cu tabatin sponsor ta den un posicion cu nan no por haci mucho actualmente. Un ke otro sin tene na cuenta cu ekiponan cu no tin sponsor despues di e situacion cu a presenta relaciona cu Covid 19, segun nan ta informa. Sin sèn i sin entrada, kon por kubri gastunan? Preguntanan ku ta keda sin kontesta. Ta e intenshon pa FFK, Federashon di Futbòl di Kòrsou, paga hungadónan aparentemente, pero e demas gastunan awo, ken ta kubri nan? Kon lo hasi pa kubri esakinan? E dirigentenan ta puntra. Pues, punto ku sigur lo bai subi mesa mañan durante di reunion na momento ku FFK topa ku dirigentenan den representashon di ekiponan miembro, unda ku intenshon ta pa bai duna un splikashon amplio kon tur kos mester bai tuma lugá despues ku a disidí ku futbòl lo sigui entrante dieskuater di yüni próksimo na hermana isla Kòrsou. Wèl wèl. Ta paga un gadó, pero e otro gastunan ken ta paga nan? Un tin públiko ku pa kubri e gastunan ta hunga stadion sin niun hende den. Ya, un gadó e balanan so riba tereno, pero fanátiko lo no tin den stadion na momento ku futbòl ta tuma lugá. E kontinuashon di e Federashon di Futbòl di Kòrsou, FFK, su kampionato. Aya banda nan ya tin ekiponan pensando riba Obi Winklaar. E ex tekniko di Real Rincon lo join un otro ekipo? Esei ta e preguntanan ku tin te ainda ku ta andando den e pueblo di Boneiru. Informashonnan risibí for di e isla di Flamingo ta indiká ku ya tin movishon pa ku un òf relashon ku tekniko Robert Obi Winklaar. Un ke otro despues ku a bira konosí ku ofisialmente Winklaar a entregá su retiro komo tékniko di ekipo di Real Rincon. Esaki a pone ku mesora tin movishonnan ku a tuma lugá unda ku tin interes na e Isla di Flamingo pa próksimamente traha huntu ku e tékniko aki. Ta trata aki di deseo di parti di organisashonnan di futbòl di e isla. No ta konosí ku a yega. na cualkier acuerdo, pero sigur ta cu ya tabatin dirigentenan di ekiponan pensando riba Winklaar pa dirigi nan ekipo. Esaki unda di otro banda Real Rincon tambe en busca di un solucion pa e espacio cu Obi a laga atras despues di algun luna exitoso of algun aña, perdon, perdon, algun aña exitoso. Pues, ta keda pendiente pa vigilá i wak kiko ta bay pasa pasobra tin hopi liña na awa, segun nan ta informá. Bandanan Cali Manuel tin un otro ekipo ku a aserk'é pa e ta presidente di nan, segun nan ta informá. Segun Cali Manuel ta bisa, ami ta traha na bienestar di e ekipo i hungadornan miembro. Mi no tin ningun interes personal. Mi ta pendiente pa hasi kos pa e ekipo i muchanan. Esnan ku kier bringa, bringa, bringa mi por sigui, pero mientrastantu ya tin asta otro ekipo ku aserka mi pa asina mi por ta nan presidente. Pero akinan mi sa ku e muchanan ta na mi banda. Cali Manuel a duna di konosé. Nan a aserká mi i lo mi bai papia esaki den nan seno. Anke esei no ta nifiká nada. Manuel a splika, apesar di no kier bai den detaye i tampoko menshoná nòmber di e dirigentenan òf ekipo ku a aserká su persona. Den Centro Barber tambe tin un bururu barará ya over di asuntu di Manuel ku haya bandanan nan hungadornan ke pa Cali Manuel keda pero tin haya bandanan tin un otro un dos tin dos koriente den centro di den Centro Barber ya esaki ta pone hasi kos sumamente dificil. Pa Cali Manuel y tin otro equiponan tambe a acerke pa e bira presidente di nan. Ta interesante bay wak con e novela aki ta caba ya den Centro Barber caminda Cali Manuel no tin mucho tempo ya como presidente, segun mi ta e temporada ki el a bira presidente pero ya caba tin algun problema bururu barara ya. Den e ekipo di Centro Barber. Ta bisa frankamente no ta Manuel su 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 of no e a tin a tin e problema of e a buska e problema pero tin otro korientenan den Centro Barber ku ta pensa ku ta no ta nan mester ta sigui na e parti di Centro Barber. Anto ban wak ki ta bai pasa proksimamente. Wèl wèl. Nan ta bisa, Un koko por kaba tur na bon, pakiko tin inko malo aden? Un koko por kaba tur na bon, pakiko tin inko malo aden? Nan ta bisa aki, siguiendo ku Centro Barber, aktitut di visepresidente Kiki Timber ta pone ku hungadornan no ke bin train. Esaki ta Centro Barber. Nan ta bisa problema ta sigui eskalá den direktiva di Sentro Barber, kaminda ku e visepresidente Kiki Timber lo ke bin tuma rienda kompleto den ekipo i asta bin ku un reunion pa kore ku e presidente legítimo skohé dor di e miembronan, esta Cali Manuel. Na su lugá Kiki Timber ya kaba a bin ku un persona pa asina fortalesé e maneho den e direktiva. Ayera durante e reunion cu ta tin di e directiva den cual tur miembro a bin pa sa kico ta bay pasa y con bin ta laga yama un reunion otro siman, e presidente mes Cali Manuel no a presenta na reunion. Di fuentenan digno nos a bin combersa cu e di fuentenan digno nos a bin combersa cu e ta hasta basta indigna y rabia Ku e trabou i a manda grabashon i tambe yama doño di trabou. Anto esaki a pone ku e no a tuma kosnan aki na serio, segun nan ta informá. Hungadornan a bin tuma nota di esaki mesora i a kai den asuntu aki a bin dilanti ku nan no ta train. Ya nan no ta train pa asina ei nan mustra nan mal kontentu pa kore ku e presidente aktual. Nan ta basta rabia ku e aktitut di señor Kiki Timber, si nan ta informá. Ayer durante di e reunion algun miembro a baha pisa riba Kiki i a puntr'é kiko ta e motibu ku ke kore ku e presidente I aki e no por a duna un kontesta riba e pregunta, esta kiko t'e problema ku ke kore ku e presidente aktual ku ta Cali Manuel. I Kiki Timber no por a duna un kontesta satisfaktorio. E reunion di ayera Ta un informativo di kiko lo bai tin otro siman, pero ya kaba hungadornan a kuminsá prepará nan mes pa e reunion aki pa bin dilanti i sali na defensa di nan presidente. Segun e informashon, ta asina ku señor Cali Manuel ke ta aktual presidente a bisa ku ta e miembronan por bahele i no manera Kiki ta pretendé di ray'é for di ekipo. Oh my God! Por sierto ta trata aki di dos amigu i ta e propio Cali Manuel kende a trese Kiki den e organisashon di Centro Barber Holo. Segun Raidel Meulens ta asina ku e no ta di akuerdo pa kore ku señor Cali Manuel i mas bien e ke mira pa. tur hende sinta na mesa pa ban traha hunto pa e muchanan. Ya caba muchanan no a bin training debí na mal contento. Otro siman lo bai tin reunion y ban spera cu lo bin toch na un solucion den e asunto aki. Hombre, Cali Manuel mi a trece Kiki Tembra, anto Kiki Tembra mes ke bula Cali Manuel su cabe afo. Ta Kiki Sakia. No, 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 no. Ta conto. Ta asina ta trata cu hende? Ay no, ban serio ke con nan no. Ban serio. Centro Barba den Bururu Barara. Ay ay ay. Se manda Floyan Boys bay canta ene na agian. Floyan Boys y Bonaire bay canta na bo. Bina, canta un cancion pa Kiki Timber aki. Bon taña mas, bon taña mas. Placa den bo man mi yu, bon taña mas. Placa den bo man Kiki. A trece bo, bo bo me ke core ke amo ka trece bo. Ta conto, ta cuende cabe bon. Bo ta cuende cabe bon. Aya banda Royal Scorpions a firma Joaquin y Karen Servania. E team di Royal Scorpions a firma dos peloteros aki den beisbòl shownan. Mas, un dia despues ku a sali na kla ku nan a firma e pitcher estrea Roderly Manuel. Den kombersashon ku bosero di Royal Scorpions ku ta Guy Liye, el a bisa nos ku nan a firma un shortstop. ku tabata hunga profeshonal ku Reds i despues na Italia nan a firma tambe Orwin Joaquin. Oh oh, wow! Scorpions tabatin mester di un shortstop natural i a haña esei den Joaquin. Tambe e bosero di Royal Scorpions a bisa ku nan ta pendiente pa firma mas hungadó, segun nan Gainan Liye a bisa. Royal Scorpions tin plaka, no ta wega. Tin un oyente na liña? Sí, tin un oyente na liña. Tur kos ta okey? Nos tin un oyente na liña, nos ta bai hinka den aire. Mas ku klaro. Oyente bon tarde den aire. Wati un bon tardi. Bon tardi Ibis Rouse. Sí, en wati mi ta kere bin trese algo dilanti no. Los a kabay no. Sí, pasobra segun mi ta komprende Mi a skucha tantu den exterior i tambe aki na Boneiru ku Iptrek i tambe kon yama e otro? Feyenoord. Feyenoord, si Feyenoord. Si ke ke bin hunga e final aki na Boneiru. Sigur. Anyhow, ta un bon boka pa nos. Pasobra ta hopi fanatiko lo bai wega i lo bini for di den exterior tambe. Korekto. Ma pero locual cu ta pasa si woti cu mi no sa kico a keda si cu nan ta bini of cu nan no ta bini y mi ta kere cu lo ta hopi bon pa nos por a papia cu e presidente di Bondoyanse Voetbal Bond pa nos tende su opinion kiko e ta pensa antobra tambe wòrdi mi kier a trese esaki dilanti pasobra Concacaf tambe ta manda tur aña pa e pa e organisashon aki e ta manda 200,000 dòler. Pa Federashon di Futbòl di Boneiru. Exactamente. Anto nunca mi no ta tende e presidente aki papia tocante 200,000 dollar aki. Ta na kico e ta bay? Kico nan ta haci cune? Anto obra mi ta haya cu nos ke un splicacion tambe. Mi ta kere tur e dies ota diesun ekipo nan ke sa tambe kico ta pasa. Antobra nunka e no ta papia na kiko esei ta bai. Anto mi tabata kier a haña un informashon i tin hopi organisashon mas aki di e di e futbòl e ekiponan tambe ke sa pasobra ta nan ta esun ku ta organisá e E enkuentronan ta nan mester sa pasobra e sèn ahi ta bini pa pa diferente posishon. E ta bini manera pa atministrasi, e ta bini pa ora ku un di ekiponan ei mester bai den eksterior. Anto bo no ta tende nada. Anto mi ta kere lo ta bon pa bo invitá. e e presidente pa e duna kuenta di rason. Mi ta spera ku e no rabia ku mi pasobra e ta un kos di e isla aki. Ta e isla aki te tinie komo presidente akinan. Anto nunka mi ta tende papia riba e topiko aki. Wòrdi mi kier a tende un kontesta di sikiera un ekipo, pasobra tin diferente ekipo ku ta yama mi i nan ta puntra mi kiko ta wòrdu hasí ku e sènki. Anto nunka mi ta mi ta tende nada. Anto bra mi ke tende tambe den presidente òf kualker ekipo por yama awor aki Bisa bo si ku mi ta papia bèrdat òf ku mi ta gaña. Ok. Bago manera, ante kos aki lo ta bon, pasobra awendia wòrdi tur hende ke men tur rònt mundu a bira sabí. Nan sa di tur kos, pasobra tur kos ta wòrdu publiká. Perfect. Ba ba comprende mi? Ok, masha danki Wotty cu bo a permiti mi drenta den bo programa. Ok. Masha danki. Semper na orde Ibi. Bon. Un feliz weekend pa Ibi Serraus. Bon, nos otro bin bay invita, ya. Ta laga nos amigo Brochi aki, e ta e ta hacié perfectamente bon. Invita presidente un bia mas di FFB pa nos por entrevist'é y den programa. Y e por duna su punto di bista over di e, no, e por, e por, e por duna punto di bista por ta di e inquietud cu ta sinta si taña doshen mil dollar di, di, tin un gota na pim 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 pim, ki ta zona asina feri? Pim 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 pim. Si, ke taña e doshen mil dollar pa locual ta trata e parti ei, ya, nos no sa con e ta bay, ya, esey ta e parti di maneho di FFB, mas cu claro. Y e wega si, mi ta mi ta kere nos por puntr'el con con leu esaki ta, si el ta tende algo, ya. No, e wega lo ta bon pa bin Boneiru. Sha tempo nos no tin un wega kinanan internacional shonan. Sha ki tempo Boneiru tin un wega internacional? Ha? Ay, ni nos ekiponan nos no por mira hunga dilanti nos publico na Boneiru aki. Nan tin ku bai hunga na Kòrsou. Ya, laga nos ta kla. Weganan di Concacaf ku nos a partisipá den dje, nos no por mira nan na Boneiru. Nos no por mira nan. Nos stadion supuestamente no ta adekuá pa, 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 ke mester ben? Pa e weganan di Concacaf, pa Concacaf. Nos no por mira ni nos hungadornan hunga dilanti nan publico. Anto si nos haña un wega kinan pakiko no? Un cos si mi ta bisa bo ruman. Cada biaha cu algo bini n'e emisora aki dilanti un preocupacion tin oido p'e. Nos a comprende cu ayera Gezaghebber suavisa un tiki mas cu hungadornan te cu diesocho aña pa bay train awor aki. Ya por bai train. Nos a comprende. So nos a bin cune dilanti basta skerpi tambe. N tin sentido pa keda mantene asunto di no training, no kico, no torno. Nos no ta lagando hende drenta akinanan via maritimo ni via di aereo. Gezaghebber mas di tres siman pasá a deklará Boneiru liber di coronavirus. Ya. Si bo mira den region akinanan tin loganan ta bai habri. Ya. Chata di Kòrsou nan ta bai habri. Ku òf sin corona tan ta bai habri. Aruba ta bai habri. Laga nos ta kla. Nos ta dos kaso tin di corona Boneiru kinanan. Nos ta bisa nos ta habri. No. Nos ta komprondé esei bon kla. Pero si lag'é nan kuminsá train, laga nan kuminsá move, laga nos duna un bida lokal. Lokalmente nos mester por drai huntu. Ya, tanten ku e pandemia aki ta haña un solushon p'e, pasobra no tin solushon p'e bèrdat ainda. Ya. Te ainda ta kantidat hende ta muri. Merka pasa 100,000 hende bai kaba. Brazil aki nan a kue di dos lugá. Brazil ta un kantidat hende ta muri i na Manaus ta un desaster. Asina nos por sigui menshoná kuantu lugá mas den e region aki ta e pandemia ta mata hende. Pero. Lokalmente nos por drai. I bo a mira ku e ta skucha algu di nos programa mi ta kere òf nan lo a konseh'é, ey, tende un kos aki en bèrdat bo no por keda wante ku e laga nan kuminsá tene, laga nan kuminsá move, ya. Un hende sintá den kas, kome, bebe, kome, bebe, wak televishon, dal ròntje den kurá, kome, bebe ta obesidat. Obesidat, subimentu di peso, ya, problema pa bo salú. Ban spera ku lo fleksibilisá mas ainda pa nos por drei lokal. Sobra kere, mi ruman. Si bo ta bisa ku nos ta coronavirus free, nos mester por drei lokal. I ta nos so ku e kanti awa na e restaurantnan ei. Wak anochi riba pasa kuantu hende riba hende. Restaurant ta chòk chòk di hende lokal. Bo ke bisa mi nan ta un metro i mei fe otro? Ban serio. Ban serio. Nan no ta. Mi mes a kabi un kome na un dos siman pasá. Ta pegá pegá pa sinta. Bon. Nos a pasa den kòrá awe atrobe aki. Nos ta den kòrá. Sí. Kòrá bon shownan. Punto i òrdu. Cinco minuut den prome tanda, dies den e dos tanda. No hay tiempo para mas. Nos ta yegando binticinco minuut pa uno. Cay den pos Feliciano di. Y nos ta back den recta final di nos edicion di Deporte pa awe djabierne. Awe djabierne cu ya caba ta 29 di mei di aña 2020.